Chief Minister N.Biren numit 10 chupna Chandel District ki Sajik Tampakta Sikkim Gangtok fauba Organic Farming Tour da saruk yaruba nupa amasung nupi loumising ngasi Manipuri da laiba IGAR South ki Garrison Helipad da taramna okhre Operation Sadvavana makhada pangthokpa tour aduda Chandel District ki Kana Valley dagi loumi nupi taret yauna punna loumi kunna saruk yaki Gangtok fauba chatkadaba tour adu February 3 da Sajik Tampakta gi lamthakibane ngasi makoi bu taramna oktuna flag in tawkibagi thoram aduda Assam Rifles ki makok thongba official kaya so saruk yaki Khongchet aduda Sikkim gi tongan mafam singda chemical amata sizinadana organic oina thariba sing chatuna yenki State adugi agriculture amadi horticulture department na achobo mateng panglakhi haire masidasna tana khongchet aduda state adugi governor Ganga Prasad Churusia ga supunarakhi thoram aduda wangang laduna Chief Minister N.Biren Assam Rifles na lokhat akliba khongthangbo thagat pafongdokki maruaina Manipur legak na changsilakliba war on drugs 2.0 asida border area singda paktakna popi thabgi khongjang changsilakliba ase thengnanaba amade alternative arrangement oina organic farming tawnaba wafam thamki Chief Minister na Sikkim lengak pusu thagat pafongdokki amade organic farming ki kanaba miyamda mapung fana khanghanaba honasi haiba wafam thamki